Is somí rud a fé le tecail híos ar tro. Feictar aon isce clocha agus go leor le eile. Is mise maia agus inneo bé muid a fisrú famhain. Is algaí famhain I mína fás sa bharge. Is cinál plandaí a bhásan ar chargacha. Bíonn rionsmá míon rianta ar nús iodine, magnesium agus vitamin B12. Tá go leor cinálcha famhain an. Tá sús le 500 famhain na difriúla in éiad an amháin. Gánach ba glua, tá an am an bhuí, an am an glas, an am an bhulginach, ríseach, cargaí, agus slácha. Ústan go leor daoine famhain le bia, mar bíonn blast deas sáilir. Is féidir chuir saoladh go lón nó I chuir le daoine. Bhlas mise famhain ar bháin agus bhí sí sách gurt. Deirtear go sé go maith cargaíniche má bhíonn sláid an ort. Tá námainn glas an, cos le leití seo ásta san ártaí, ach measta bhfuil an blas céanarú. Úsaidir famhain mar leasúchan le glasíos tuirí chur fás, agus ar umraí fataí ionas go bhás siad go maith. De bhór na mianraíogus na vitamíní a bhíonn sa bhamhain, chuireann sé seo leis a rá tafáis a bhíonn ag na barí. Fadó, bhíoh gach fermór a gúsáid famhain ar gcuid barí, ach anois ústar leasúchan eile dintas cemicí. Níl dabhtar bean gur bíonn amhain an leasúchan isár agus is nádar ar nói. Tá famhain iontacht an crackan mar al na mianraí agus na vitamíní I lugadtá insa. Tá fiú torgaí crackan dintas famhain. Tá 6 glóch sa famhain atá lán le vitamíní. Bain tríal as famhain a chuir a crackan go bheice tú an mééis se dasmín. Is í an amhain míreannach a ústar sa folca don famhaine. Fátar an cinál famhaine seo ar thargacha in íochtar a chládaí láir. Meas tú cad eile bhuias maithís ag a trá.